Бабич һүҙенә ышанған, халык Бабичтың йөрәк авазына таянған. Бuna ошо Галия мәдрәсәһендә Башкортстан көрәшкән бик күп шәхестәр белем алган. Әле без тап шул бинаның алдында торабыз. Атаклы шагыйрь шуларның береһе. Вакыйгаларның тарихи асылы хакында безгә тарихчы Азат Ярмуллин җиткерер. Азат, рәхимет. Азат бар. Алиса күрдем Азат. Интервью биреп тора, интервью биреп тора. Улайһа, әйдәгез без Бушаны. Хәзер бында бирәң инде интервью. Ринат дөрес әйтеп китте, сапта бик матур көн. Аяк сап. Аяк. Теге 19 елның март вакыйгаларын, фаҗигале вакыйгаларды күз алдына килтерү белән кыен. Шундай көндәр микән, булды микән, нинди көн булгандыр инде. Әмма Ревзада Бабичтың фаҗигале һәлак булуына 100 ел бит инде төптүән, 20 март. Әмма мин Ревзада Бабичтың һәлак булуы турында түгел, ошо Галия мәдрәсәһенең Башкортстан Республикаһының барлыкка килүендәге уны тамамлаусына турында әйтеп китердем. Чөнки без Башкортстан Республикаһының Башкортстан автономияһын Оренбур каласына бәйле. Мисалда ул Оренбур Караван-Хара юл ошо Башкортстан автономияһының бишеге дип атарга була, шунда игълан ителә, шунда беренче курултайдар үтә. Әмма менә тарихты өйрәнгәндә Шәйхзада Бабичтан тыш, менә ошо Галия мәдрәсәһен тамамлаган байтак кына шәкертләр ошо Башкортстан Республикаһының оештыруында зур роль уйнаганда. Уларның исемнәрен телгә алып китердем. Кәрим Изелгужин. Ул Башкортстан гәзитенең редакторы һәм дә артабан инде ул Башкортстан мәгариф комиссары булып эшләгән дәүләт эшмәкәре. Ошо Галия мәдрәсәһендә тамамлаган кешеләрнең бере. Нуръязам Таһиров, милли хәрәкәт эшмәкәре. Муса Кануния идеяларына яшәгән һәм гүрләп торган дип әйтелгән нигез бар, чөнки Шәйхзада Бабичтың үзе язып киткән. Ошо мәдрәсәнең ректоры Иса Камали, билдәле мәгариф эшмәкәре дин әһеле ошо Башкортстан автономия идеяһын яклай, хуплай һәм хәтта милли китапханалар уның исеменә ебәрелгән Башкорт гәзитенең нөксәһен күрдем. Ягъни ул 17 елда ошо идеяны гына хупламаган, хәтта ошо Башкорт милли хәрәкәте органы Башкорт гәзитен яздырып алып аткан Оренбурдан Өфөгә. Һәм тагы бер факт әйтеп үтердем, ошонда Шәриф Манатов укыткан һәм дә ошонда укытучы булып эшләгән Яханша Әбдүшев дигән укытучы мәгариф эшмәкәре шулай ук 17 елда көзендә Зәки Вәлиди, Шәриф Манатов һәм башка милли хәрәкәт эшмәкәрләре белән бер рәттән Россиянең учредитель йылышына Башкорт федералистлары дигән список буенча депутат итеп тәкъдим ителә. Ягъни менә бу нимә әйтеп тора. Исламда Галия мәдрәсәһе Башкортстан автономиясы өчен көрәшкән һәм ошонда тәрбияләгән гыйлем усагы булып торган. Шуңа күрә дә бөтәгездә ошо тантана менән тәбрикләрне Башкортстан автономиясының 100 еллыгы менән. И тагы шулай ук бер фикер генә әйтергә теләрне, менә бик матур сарау итеп тора. Бunda Корултай, Язучылар союзы, Мәдәният министрлыгы берләшеп, бәлки ошо Шәйхзада Бабичтан тыш бу бинаның тарихи бинаның эсендә ошо милли хәрәкәт эшмәкәрләренә багышланган тактаташ куелһа, бик тә һәйбәт эш булыр дип исәпләйм инде. Зур рәхмәт. Айга үреләп, нурда уйнап, күкрәгемде нурланым. Ит гафу әй, ай тинем мин, нурларыңды урланым. Hiç zarar yok. Al dini ay. Al da ses nur halkına. Min de bittün hakına. Aldım koyaştın nurların. Biz Şehzade Babiç'te devlet işmekerleti biz. Şulay bit. Bizim arala Başkırtistan Respublikasının Medeniyet Ministeri orunbatarı Yanrak. Başkırtistan'ın atkalınan medeniyet hizmetkari isimde layık bulgan Renis Reisulu. Rahmet edin.
Hayırlı gün, hürmetli millettaşlar, hürmetli dostlar. Ысынлап bugün bana biz şahsida babişte ifki alabız. Gitken gününe yeni girgenlikine yıl bitindi. Hem bana eli aytып ötükler bitindi. Ысынлап şu bizden Mart ayı Respublikamız için 100 yıllık bir tarihi vakıga olgan. Biz Ресей Федерациясына беренчедән булып Башкортстан Республика автономияһын алган кешеләр бит. Һәм менә шул нәйдә безнең менә әле ошо Сайгылда агай Бабишта безнең беренче сафтарда торган бит. Ошо безнең республикабызның автономияһын алыр өчен. Шуңа ысынлап та бүгенге менә ошо Галия мәдрәсәһенең эргәһендә үткән тантанага без дә мәдәният министрының исеменә кушылабыз. Әйткән хәзер Данияр Әхмәт әйтеп үтте бит инде. Конкурс объявлять итеп бит инде. Алла бирһә, безнең Өфөнең иң зур урамнарының беренче урында Башкортстан концерт залы алдында безнең Сайгылда тулы хында yüz кына түгел, тулы хын менән памятник буласа. Алла бирһә, шуны чара бик куанып торам. Менә Сайгылда агай Бабич безнең 24 yaşında gana kitip bargan bitinde. Менә ул үзенең шул 12 яшен, 17 яшеннән алып, 7 ел нык эшләгән. Менә мондагы шунда торган мәйдә бүгенге тантаналарда без дә карап торабыз. Безнең менә шу яшь буын елган. Мин уйлыйм менә шу һәр вакытта Шайхзада шундай зур эш эшләгән. Зур менә безнең республикабыз буын өчен, автономия буын өчен һәм ысынлап та безнең беренче баш калабыз Теместәле менә иртәгә бик зур сара була. Бездән дә барабыз да менә ошо Темес безнең беренче баш калабыздан килеп, сәл тамакка үсеп менә Өфөнең хәзер битендә үзебезнең баш калабыз, Башкортстаныбызның, башкорт халкының баш калаһы. Без ошонда лаеклы булып, Шайхзада Бабишмак рухлы булып калырга теләйм. Һәм киләсәктә дә безнең менә балаларыбыз Туасак балаларыбыз башкорт рухында, башкорт телен, башкорт мәдәниятен, гореф-гадәтен белергә тиешләр булган. Бүгенге сарага безнең Шайхзада Бабиштан авыл топрагы еңел булган, чөнки ысынлап та ул безнең үзенең дуслары менән, үзенең соратник аркадашлары менән безгә менә шундай зур 100 ел эчендә зур безгә республикабызга байрам бирде. Мин уйлыйм менә без ошо 20-21 бу кешеләре ошоны узарга тиешләр улагайды гел мактага бит. Монда гына түгел, менә ошо автономия күрешкән һәрбер шәхестән үзенең туган төягендән, Өфө калаһындан башка төбәкләрдә дә аларны гел мәңге йөрәгендә тотарга тиешләр. Зур рәхмәт һәргә. Тупрак, башкорт бәхетелер. Бәхетебезнең бәхетелер. Тупрак калха истикбал. Нурлы, раушан, яктылыр. Тулыр илгә батырдар, ак шыңкардай акындар, арысландай айдардар, әйләнеп үк кайтырдар. Безнең арала Башкортстандың ядыслары ла бик күп. Һәм хәзер хәтта Башкортстандың халык шагыйре Кадим Аралбаевка тәүгеләрдән булып башкорт әдәбиятында Бабич дигән, Бабичка арнап роман язган Наил Әсхәтулы Гаепбаев бар. Әйдәгез, рәхмәт итегез. Безнең арала шулай ук тарихчысы, язучысы Мирасага Иделбаев. Әйдәгез, без хәзер язучыларның өлкән буын язучыларына хут бирик. Кадерле тугандар, bundan tüvel 100 yıl elek 1919 yılın 24 Mart'ında Temes'ten tipografiyanı alavga tiyip 15 Hakmar buyrarına tağla kelip rahiyarlangan ol. Lakin onu Smolenski polku tutup Preobrazhenski'de yani kadirgi yıllarında onu kolga alalar. Şunun bilen 28 Mart'ta onun ömrü öldüler. Bu facianı hicap turu bunda gerekmeydir. Bitakide bile Şayzada Babiş'in büyüklüğü onun küreşçi şair buluğunda. Бигрәктә 12 yıllarda yazgan şiirlerinde Башкортстанның киләсәген күз алдына китереп йырлый ул. Канга батырылган Башкортстан хакында әрнеп шигырьләр яза. Шигырьләре уның бuna Бел үзебез башкорттар дигән китабына тупланган. Буны безнең мәшһүр галимебез
профессор Равил Бикбаев әзерләп дөньяга сыгарды. Без үзебез башкортлар дип атала. Бында Шәһзадә Бабичтың иң күркәм, иң күренекле шигырьләре белән бергә уның халык иҗадын җыйган өлгеләре тупланган. Баймак, Хайбулла районындагы легендаларды, йырларды язып алган. Ошо китапта гына минең туган ягыма Хайбулла районына арналган Таштугай yerінің тарихы һәм Турат yerінің тарихы бар. Кызыксынган кешеләр карардар киләчәктә. Бабич безнең кулда булырга тиеш һәр вакыт. Мин үземне Бабичтың эзләреннән йөргәндән һуң язган шигырем белән тамамлайм. Шәһзадә Бабичка килдек һинең эзләреңдә юллап, эзләреңә басып барырга, эзләреңә басып үтергә лә, олы рухың белән гомереңә башты иергә тим. Ә һин 24 яшеңдә ирек өсөн, азат йөрүң өсөн атылганһың җирдә яшендәй. Атылганһың җирдә ут яшендәй. Караңгыһын йыртып дөньяның, атылһаң да уттың уртаһына. Ярһуыңды басып туйманың, ярһуыңды басып туя алмай. Эй йырланың, зарлы дөньяны. Талпынгандай талда һандугастай, йырлап кына барып туйманың, йырлап кына барып туя алманың. Талың янды, хәтәр үттәрдә, таның һүнде, кара давылдарда. Күкрәр йырың калды күктәргә, күкрәр йырың калды бик күктәргә. Моңга сарсап яшәр мендәргә. Шәһзадә Бабич шигъриятың һандугаскай түккән моң дарья. Һандугаскай түккән ул моң дарья. Ярып инә иңрәп күңелгә. Кары таңда гына сыңрыһала, якты моңы кала гомергә. Буат узгандала, мөмкин түгел заман шавы менән күмергә. Сыңрар ул моң гомергә. Рәхмәт. Кадерле достар, мына язмыш миңа шундай бәхет белән итте. Беренчесе роман Бабич турында язарга насип булды. Әлбәттә бу тема үстәгенә ята, мин Рәҗәп белән Нисин Палатик мондай роман язылмаган иде. Татарстанда бер ялысы язылган булган. Бабич турында материалдар мин өйрәнгәч, когда музыкал пьеса, он сегодня филармония какой-то, барлыкы яшәсәбез, яшәсәбез, поэзия байназар. Бабич роль дөньяны ябаны. Һәм шул булган материалдан мин тагын бер пьеса һәм шул романды яздым. Романды язганда Бабич өйрәнгәндә мин Бабичтың бик көткес ул шәхес икәненә инандым. Без аны шагыйрь дип һәрхәлдә не шулай беләм. Шагыйрь икән дип кенә баккан ул безнең дәүләт эшмәкәре була. Менә ошо автономия корган сакта безнең халкыбызды автономиягына ырыктырганда ул вәлидиләр менән манадыктар менән улар рәтендә булган бөегрәк шәхес була. Уның үзенең шигыре менән менә бигрәк тә кызылларга кушылган сакта кызылларны башкорт солдаттары бик якын итеп күрмәй, чөнки кызыллар bizden гаскәр ақтар ягында хугышканга безнең халыкты кыра башлый. Авылдагы яндыралар, малдарын тартыралар. Шундай шөгыль башка халкында бик зур бий була. Асыл була кызылларга карата. Ләкин автономия алу өчен Колчак автономия бирмәскә була безгә. Ленин конституциясе бар, кызылларга күчәргә булалар. Ана шул сакта безнең халык икеләнә. Безнең халыкта кырган кызылларга сыгырмы, юкмы? Һәм Бабич үзенең теге ашыл халкына көйле китап дигән миндә шигырем белән бөтен халыкны күчергә кирәклеген аңлата.
Ул искиткеч талантлы артист була. Газиз Әлмәхмәтов менән улар бик күп Мәскәүгә тик барып киләләр, концертлар куйдылар. Ул бик биюләр куя. Ул гитаралар уйнай. Домбралар, мандолиналар, менә шундай ул менә без хәзерге мәлдә бит менә бик күп теге популяр артистларны беләбез. Уларны бөтә шәһәрләрдә үстен куябыз. Лицензия алып сыктагы шунда уның шундай хүзләре бар. Мен буга тикем бар иште яхшы белмәгән икән. Лайыз класс белән аның инде белмәм. Халкыбыз өчен тырышкан, эшләгән шәхес икәнен белдек. Шундай баһа бирдек укыган куанышы. Һәм менә бер сынапта бар иштән шәхес бөеклеген yetkiliге, халыкка әйтергә, белдерергә тиешле. Менә әле генә мин юк Баймак, Җәлил, Шибай яктарында. Шунда ошо роман буенча укысып конференция булды. Шунда ул кешеләрнең бар биште бик аңланып, нинди бөеклеген белдек әйтүләр бирүсе иң олы баһа булды. Шуңа ошо бүгенге сара үткәрү ошо бар биште тагын бер Hürmetli tuğanlar, hürmetli soyunlar. Yer sağıp, altın sağıp, mahvur sağıp bu kadar. Halkın alında menen degan tara altın bizi tip tamamlanar, halkın bizi şiğire. Baybiş turağında uysa kan hayın min onun yeşil turağında uyup kesinen. Yürüdü diye hürmetli soyunlar. Hepsi geçsekleri bir bulgan, geçsekleri bir bulgan, dinde miras kaldırgan, edebi miras, siyasi miras. Seyfi Kudaş, onun zamandaşı, birge zamanında aralaşıp yürüyenler, onu Seyfi Kudaş kileşke konak kalıp kaytkan, ultaralar Güdereyada, Babiş, ol tukan için seyildi, Babiş tukan için seyildi. Seyfi Kudaş tukan 9 yaşında dünya koydu. Bermende 9 yılda tukan iken seyildi. Eğer Babiş şol yaşka tiklim yaşa, ninde edebi eserler ben şahitli bulgan bulur idik. Kızgansa karşı oğa uydu ömründe olay tura kilmeni. Hatta uydu dünya kuygansa uydunun kuredelik ituğunsa bir nise tapkır ölüp dirildi. Sovet zamanında onu bir nise tapkır tıydılar. Raulağa Gitbayev'den eder monografiya dünya kurmayınsa bir nise yazar. Minin tilegi Kilesekte Babiş onday yazmışlarga dusar bulmayın. Sizin көңелінде мәңгі yaşayın, hem мәңгі yaş bulup kalın. Рахмет. Мөмкин 90 ел яшәпте, халык хәтерендә бер шигырын калмау ихтимал, шулай бит. Мөмкин 24 ел яшәп, ваттарга исемен яңгырарга. Афарин һеҙгә, ирек султандары. Афарин, ысын изгелек солтандары. Был ҡараңғы гүргә түнгән донъяның көн вә көн атмаҡта ысын таңдары. Азат булды ғазиз караван һарай, азат булды барлык ерҙәрең, йырлап ебәр һөйнөп, уйнап курай, сыҡһын тиҙерәк шатлык йырҙарың. Әйҙәгеҙ тағы бер тапҡыр курай моңдарын тыңлап алайыҡ. Бабиш белеүебеҙсә үҙе музыкантта булган, мандолинла ул бик виртуоз уйнаған. Рәхмәт. Хөрмәтле яшьләр, хөрмәтле килгән җәмәгать, һез беләһегез, Башкортостанда нинди ҡалала яуланған? Ырымбур. Бөгөн бездә ҡунаҡта Ырымбур ҡоролтайы вәкилдәре 90-сы йылдарҙан бирле Башҡорт ҡоролтайының әүҙем ағзалары Салауат ағай Аҡдәүләтов һәм уның ҡатыны Фәймә апай, рәхим итегеҙ. Һәм мин шулай күрәм, Бабиштың туған ауылынан Гансаға килгән. Дәр алып килдек. Гомумән алғанда Ырымбур башҡорттарынан ҡайнар сәләм тип әйтергә кәрәк. Беҙ бына был матур сарага килеүебеҙ менән бөгөн бәхетлебеҙ. Сөнки Шәйехзада Бабич һәм Ырымбур дип һөйләгәндә, Ырымбурҙар Шәйехзада Бабич исеме сыҡҡан ерҙә ситтә ҡалырға тейеш түгелдер. Һеҙ ишетеүегеҙсә, бына беҙ күптән түгел генә Ырымбур башҡорттарының өлкә ҡоролтайын үткәреп ебәрҙек. Башҡорт автономияның 100 йыллығын билдәләнек. Бына бөгөнгө көндә лә Ырымбур ерендә рухлы башҡорттар йәшәйҙәр. Улар үҙҙәренең телдәрен онотмаҫҡа тырышып, өйрәнеп, мәҙәниәтен һаҡлап,
ғөреф гадәтләрен һаклап калырга тырышып яшәйдәр. Бында бигрәк тә инде райондардың, шулай ук калалардың курултай рәисләренә зур рәхмәт әйтергә кирәк. Улар зур оештыру эше алып баралар. Соңгы көндәрдә без 2 ел сыкмай килгән Караван-Һарай гәзитендә тергеҙеү өҫтөндә эш алып барабыз. Әйтергә, бына был без әйтәбез бит инде контактта һәм классташтар, одноклассниклар, төркемдәр асып, әлеге көндә безнең 3000 кешелек төркемебез бар. Шунда без үзебезнең Ырымбур башҡорттарын берләштереп, улар тураһында мәғлүмәттәр басып торабыз. Бүген бына был сарага безне саҡырып, әйтәйек, бөтәбеҙҙе берләштереп, Шәйхзада Бабичтың хәтерен, рухын тантана иттереп ойоштырған кешеләргә зур рәхмәт әйтәһе килә. Яш сағым, алтын сағым, ялҡын сағым булһын фида, халҡым алдында минең биргән тада антым өсөн. Хөрмәтле балалар, ололар, туғандар, мына шундай сарала катнашуыма бик тә шатмын, сөнки нисек кенә булмаһын, Ырымбур ере менән Башҡортостан ере ул тик административ сик кенә ята безнең икебеҙҙең арала. Безнең рухи сиктәр бер яҡтан да юҡ ул. Беҙ йөҙәрләгән йыл ана шул ерҙә йәшәп ятабыҙ. Минең шәжәрәмдә 12 быуат яҙылған. 17-нсе Лидән быуаттан алып, минең ата-бабаларым шунда Ырымбур ерендә йәшәйҙәр. Быны әйтеп киттеләр бит инде, Башҡортостандың автономияһы иң тәүҙә шунда, шул ерҙә башланған, Караван-Һарайҙан башланған тип. Һәм тағын әйтеп киттеләр, Шәйхзада Бабич ваҡытында Ырымбурға барып, Шура журналында һәм Ваҡыт гәзитендә беҙҙең мәшһүр мәғрифәтселек Ризаетдин Фәхретдин менән бер етәкләшеп дип әйтергә була, ана шул гәзиттәрҙә эшләй бит инде, һәм беҙҙең төҙөлгән беренсе хөкүмәттә лә эшләп килә бит инде. Шуны әйтеп китергә итәм, беҙ менә шул гәзит биттәрендә юбилейҙар ғына үткәреп, уның нейенә ниндәйҙер сараларына тура килгән сикләнмәнек. Беҙ гәзит биттәрендә аның турала төрлө материалдар баҫып килдек. Бына бер генә эпизодты әйтеп китергә итәм. Беҙҙең яҡта Айыпҡал ауылында Абдуразаковтар йәшәй, Әмир ағайҙың тыуған ауылы. Ана шунда Мөхәммәтхан Абдуразаков дигән оло ағайыбыҙ граждан һуғышы ваҡытында 12 йәшлек үҫмер үҙенең көндәлек китап дәфтәрҙәрен яҙып ҡалдырған. Бына шул дәфтәренең бер битендә беҙ менә гәзиттә яҙҙык шул турала. Ул яҙған, беҙҙең Айыпҡал ауылында шундай полкының исемен яҙған, Зәки Вәлидиҙең ғәскәренең бер полкы ошон беҙҙә урынлашҡайны тип яҙған. Һәм унда әйткән, шул ғәскәрҙең шинелдәренең еңдәренә шеврондар, нашивкалар махсус тегелгәйне тип, башҡортса тип. Бына был турала мин бер ерҙә лә ул мәғлүмәтте осратҡаным юҡ. Ул шуны үҙе шаһит булып күреп, шул бәләкәй бала бит инде яҙып ҡалдырған, һәм уны шунда яҙып ҡалдырған. Беҙҙең урам буйлап шул ғәскәрҙәр хәрби стройҙа өйрәнгән ваҡыттарында Башҡортостан, Гөлбостан тип йырлап, шул маршҡа маршировать тип йөрөнөләр тигән. Ул Шәйхзада Бабич тураһында бәлки ул үҫмер бала ишетмәгәндер ҙә. Кемдең шиғыры икәнен дә белмәгәндер. Нисек кенә булмаһын, ана шул үҙенең көндәлек дәфтәрендә шул турала яҙып ҡалдырған беҙгә. Тимәк, ул ваҡытта аның тәьҫире беҙҙең ғәскәр өсөн, беҙҙең халыҡ өсөн, башҡорттар өсөн ҙур булған тип әйтергә була бит инде. Сөнки аның шиғыр битте, юлдарын бит инде марш итеп беҙҙең Зәки Вәлидиҙең ғәскәре үҙе ҡулланған булған. Бына тағын әйтеп киттеләр бит инде, бына Кәрим ағай Иҙелғужин, ул беҙҙең яҡташыбыҙ. Ҡулаев, Мстислав Ҡулаев, барып 19-нсы йылда Ленин менән, Сталин менән көйләшеүгә ҡул ҡуйған кеше, ул тоже беҙҙең яҡташыбыҙ, Ырымбур яғына бит инде. Бына уларҙы һанап киткәндә ул күптәр беҙҙең ул бергә, ана шул ваҡытта ҡулға ҡул тотоношоп, Башҡортостан менән Ырымбур башҡорттары беҙҙең киләсәктә уйлап йөрөгән кешеләр булғандар. Һәм тағын бына шуны әйтермен,
1918 елда Шәйхзада Бабиш Зәңгәр дәфтәр дигән китап сыгарган Орынбурда. Берсе башкорт китабы. Зәңгәр йырлар. Әйе, ана шул традицияны без дәвам итеп Каранарай гәзите һуңгы 15 ел эчендә минем белүемчә бергә бастырган идек. Без үлебез батабыз, үзебезнең булган авторлар хәзер бездә китап бастыра. Рәхмәт. Бабишның туган авылы әсән кешеләреннән сезгә ялкынлы сәлам тапшырам. Телгә алырга рөхсәт булмаган вакытта без аның музеен булдырырга тырыштык. Романтика дигән балалар иҗади оешмасын булдырып, шушы иҗади оешмада алдынгы урыннарны алган укучыларга Бабиш премиясе бирә алдык. Мәктәптә Бабиш исемендәге спорт клубы бар иде. Һәм республикада беренче тапкыр мәктәбебезнең диварына беренче такта таш элеп куярга мөмкинчелек туды. Кем соң ул Бабич? Бу сорауга миннән алда чыгыш ясаучылар җавап бирделәр инде. Шуларга өстәп тагын әйтик. Бабич журналистта артыкта эшләде. Бабич безнең республикада беренче яшьләр оешмасы тулкынны булдырган кеше ул. Бабичны без спектакльләр куючы артист дип тә беләбез. Ул күп кырлы шәхес, бриллиант шикелле кырлары ялтырап тора. Күк йөзендә йолдызлар күп. Алар һәрберсе үз урынында. Аларның берсе дә артык түгел. Илләрнең дә Бабич кебек бөек шәхесләре бер кемгә дә артык түгел. Алар күп булган саен җәмһүрият матуррак, зуррак, байрак, көчлерәк булып күренә. Шуңа карап илләргә баһа бирәләр. Илләрнең шагыйрьләре бик күп. Ләкин Бабичыбыз берәү генә. Җир йөзендә башка Бабич юк. Шуңа күрә үзебезнең шәхесләребезне, бу бөек шагыйребезне без данлый белергә, аның белән мактана белергә, аны күтәрә белергә тиеш. Республикабызда бу җәһәттән бик күп эшләр эшләнелә. Һәм менә әле үтеп киттеләр, әйтеп киттеләр, Бабичка зур, матур, мәһабәт һәйкәл станда без яшибез. Менә шушы коммунистик урам бәлки Бабич исемен алса, ул әйбәт булыр иде. Рәхмәт сезгә, җыелган бүтән кешеләргә. Башкортстан. Арытландар үз йөрен залимдардан. Ил өстенә сапкан яу башкорт янын какшатмас. Бысрак табан астында булдырыла. Безнең аралар мин күрүмсә Зөлфия ханна бар. Исмаил Мөхәммәдов, Зөлфия Күскиндина кайдалар шундаймы? Һәм бuna безнең аралар шулай ук кыл иҗади берекмәһе яшьләре. Тәбрик итәргә йыендык. Бүген Сараның башында егетләр курай уйнаганда күзгә яшьләр төелде. Күзгә яшьләр төелде һәм бермән алдында әлеге бүгенге студентлар түгел, ашы Галия мәдрәсәһенең шәкертләре басып торган һымак тоелды. Бунан 100 ел элек ушында укыган шәкертләр. Уларның рухы берсе шатлана куып, берсе илай куып иде. Шатлана ни өчен? Ушы бот дәвамында, ушы җирдә безнең башкорт курайыбыз тапкырган яңгырдан икән. Аблана ни өчен? Бына ушы Галия мәдрәсәһендә бүгенге көндә көчле көндә ысынлапта буны Бабич булган яшьләр дә белә. Безнең яшьләрне бергә туплаган премия һәм
Ошо Шәйхзада Бабич исеме ул безгә зур яуаплылык өстәй һәм ниндәйдер куәт бирә. Һәм ошо куәтте мин Лариса Абдуллина Рәис Түләповтың шигырьләрендә күрәм. Уның әйтеп бөтелмәгән фикерләрен, халыктан бутлы телен мин Фәрзәнә Булатованың әсәрләрендә күрәм. Безнең Роберт Юлдашев, Миңлегафур Зайнетдиновтың һәр сыгышы Бабич рухы менән куәтләнгән. Үҙегеҙ беләһегеҙ, билдәле кинорежиссер Булат Юсуповтың һуңғы фильмдарын гына алып ҡарағыҙ. Унда ла был тойомлана. Һәм шулай уҡ билдәле хореограф Рәис Низаметдиновтың бейеүҙәрен алып ҡарағыҙ. Унда ла беҙҙең халҡыбыҙҙың шул тиклем иҫ киткес рухы ярылып ята. Беҙҙең Бабич бына бөгөн күп тапҡыр телгә алған шиғырында, ошонда тыуған, шунда үҫкән башҡорт артлы Арыҫлан тигән шиғыры юҡҡа әйтелмәне бөгөн. Бик оҡшай миңә был шиғыр. Һәм Бабичҡа ҡарата һөйөүем дә тап ошо шиғыр менән башланды. Беҙ беренсе һанлы интернат мәктәптә уҡығанда беҙгә осрашыуға Ғәзим Шафиков килде. Һәм ошо шиғырҙы тулыһынса һөйләп күрһәтте лә, мин ошо шиғырҙы рустаға тәржемә иттем, ти. Нисек тәржемә итте икән? Башҡортостан, Гөлбостан, Сөмбөлөстан, Нурбостан, нисек тәржемә итмәк кәрәк дип ултырабыҙ. Башҡортостан, страна трудов, страна цветов, страна плодов. Йырлап тора, шул тиклем матур тәржемә ине. Бабич беҙҙең барыбыҙҙың да арыҫлан кеүек йәшәүебеҙҙе теләгән үҙебеҙҙең илебеҙҙә. Беҙ бөгөн күп һыҙланабыҙ, күп зарланабыҙ. Арыҫландар һыҙлан. Шәйхзада Бабич, йәш шағирға. Әлмисақтан һин шағирһың, тип Хоҙайҙың әмере бар. Әмерен әйҙәр морон төртһә лә күңелен ҡаҡшамаҫ, сөнки күңелдең тәрәндәргә оҙанған тамыры бар. Әллә кемдәр күкрәгең менән шаярмаҡсы була. Сеү, уны болғатмаһындар. Онда илһам нәһере бар. Һис ҡурҡма, мең шөкөр, тәңреңде тапҡанһың, шағир. Сынғи тәңреләр яһап, ялғанлай алмаһын самирҙар. Һис тә уфтанма, күңелһеҙ булды тип ғүмерем башы. Алда ғүмереңдең мөзәйән, аллы-гөллө ахыры бар. Әллә ниҙәр һөйләһендәр, тыңлама. Урыны сама, донъя булғас, нимә булмай. Алланың да ҡаһыры бар. Арыҫландар үҙ ерен залимдарҙан таптайым тип атлаһа, башҡорт ҡаны атлатмаҫ, ил өҫтөнә сапҡаны яу. Башҡорт йәнен ҡаҡшатмаҫ, бысыраҡ табан аҫтында башҡорт намыҫы ятмаҫ. Башҡортостан, Гөлбостан, Сөмбөлөстан, Нурбостан. Шунда тыуған, шунда үҫкән башҡорт атлы Арыҫлан. Башҡортостан баҡсаһы, арыҫландар тыуған ер. Арыҫландар бабаһы, ҡаһармандар йөрөгән ер. Ҡаһармандар кәүҙәһен ҡосаҡлаған, күмгән ер. Хәләл ҡандар шәүләһен күккә тәрсим ҡылған ер. Башҡортостан, Гөлбостан, Былбылыстан, Нурбостан. Шунда тыуған, шунда үҫкән башҡорт тигән Арыҫлан. Башҡорт халҡы тарихта ғәйрәт менән фаш булған. Киң иреккә ашҡынған күңелдәге ташҡындан. Һәр ваҡытта намыҫын үҙе булған таш ҡурған. Башҡортостан, Гөлбостан, Сөмбөлөстан, Нурбостан. Шунда тыуған, шунда үҫкән башҡорт улы Арыҫлан. Көслө намыҫ, ташҡын йән, торҙо, тағы ҡалҡынды. Тағы башҡорт халҡында иҫке ялҡын балҡыны. Мең йәһәннәм туғырыр бер башҡорттоң ялҡыны. Миллион ожмах яратыр бер башҡорттоң алтыны. Башҡортостан, Гөлбостан, Сөмбөлөстан, Нурбостан. Шунда тыуған, шунда үҫкән башҡорт атлы Арыҫлан.
Уралкайдың асты алтын, үсті шиғыр үзе дур. Киләсәктә был ергә Ходай үзе кыдыгыр. Фирдәүстәр төҙөлөр, әлван нихмәт төҙөлөр. Күкте ташлап бәләктәр был җирҙәргә гиҙенер. Башҡортостан, Ямбостан, Илһамыстан, Шығыстан. Шунда тыуған, шунда үткән башҡорт намлы арыҫлан. Ҡолан аңлап, эй ватан, беҙ аңланыҡ хәлеңде. Һине һалып ҡул башҡа беҙ йөкләнек ғаныңды. Ғәреш әғлә өҫтөнә мендерербеҙ даныңды. Беҙ фидаи һинең өсөн йәшәтербеҙ намыңды. Башҡортостан йәшәһен, Сөмбөлөстан йәшәһен. Шунда тыуып, шунда үткән арыҫландар йәшәһен. Әйҙә, күңелем. Әйҙә, күңелем. Бында торма. Күккә, күккә, күккә ос. Күккә ос. Унда тыныс. Бында һуғыш, бында ҡылыс. Әйҙә, күккә. Бында йәм юҡ. Күктә йәм бар. Унда нур. Бында нимә? Йәмле һандар. Унда хур бар. Унда хур. Әйҙә ғүмерем, әйҙә бәхтем, әйҙә күңелем. Бергәләп. Бында булһа күбәләктәр. Ундалыр барлыҡ мәләк. Үҙемдең телмәремде сығышыбыҙҙың һуңында Шәйхзада Бабичтың эшләгән эштәренә, ижадына булған хөрмәт яғынан башыбыҙҙы эйеп, үҙебеҙҙең ижад юлының башында торған көнөбөҙҙә тип әйтәйек инде, үҙебеҙҙең иңебеҙҙә бик зур яуаплылыҡ тоябыҙ һәм һәр бер ижадсы үҙенә Шәйхзада Бабичтың ошо юлдарын девиз итеп алып, үҙ телендә, үҙ илендә ҡурҡмай ижад итһен дип теләп, бер генә строфа шиғырын уҡып китә. Беҙ үҙебеҙ башҡорттар, күп ырыуға баш йорттар, беҙҙә гәүһәр, беҙҙә йәүһәр, беҙҙә һәр бер ашлыҡтар. Афарин, йәштәр, егеттәр, илатып бөттөгөҙ бит. Шул тиклем уҡып. Әйҙәгеҙ хәҙер ирекле микрофон кемдәрҙең әйтергә теләге бар? Бына әле беҙҙең алда Тулҡын әҙәби берекмәһе сығышы һаны шулай бит. Башҡорт дәүләт педагогия университетының Аҡмулла исемендәге йәш шағирҙар бында ине. Ринат Сөләйманов, Рашид Зәйнуллин. Йәштәр, әйҙәгеҙ рәхим итегеҙ. Кемдәрҙең күңелендә тороп ҡалмаһын. Шиғыр уҡыманым, килеп сарала ҡатнашманым тип. Әйҙәгеҙ, бына был йортта, Ғалиә мәҙрәсәһендә беҙгә әйтеп киттеләр бит инде, был мәҙрәсәлә шағир уҡыған йортҡа таҡта таш ҡуйылған. Хәҙер күмәкләп, әйҙәгеҙ шунда сәскәләр һалайыҡ. Башҡортостан, Гөлбостан, Сөмбөлөстан, Нурбустан, шунда тыуып, шунда үҫкән башҡорт атлы арыҫлан. Башҡортостан баҡсаһы, арыҫландар торған ер. Арыҫландар бабаһы, ҡаһармандар йөрөгән ер. Ҡаһармандар кәүҙәһен ҡосаҡлаған, күмгән ер. Хәләл ҡандар шәүләһен үҫкә тәрсим тулған ер. Башҡортостан, Гөлбостан, Былбылстан, Нурбустан, шунда тыуған, шунда үткән башҡорт атлы арыҫлан.